Комиын матысса куим-нёль воӧ стрӧитчан туйвизьын мӧвпалӧны содтыны уджалысьяслысь лыд. Инженер, крановщик, каменщик да стрӧитчысь экспертъяс талун республикаын оз тырмыны. Та вӧсна уджавны корӧны мукӧд регионъясысь специалистъясӧс, шуам, Кировскӧй область, Чувашияысь. Та кадӧ социальнӧй объектъяс кыпӧдӧны тыр ӧдӧн. Татшӧмыс Комиын эз нин вӧвлы матӧ 30 во. Ведомстволӧн удж йылысь журналистъяслы висьталіс правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь, стрӧитан да коммунальнӧй овмӧс министр Андрей Чибисов. Татшӧм аддзысьлӧмъяс нуӧдӧны республикаса юралысьлӧн тшӧктӧм серти. Тайӧ ӧкмысӧд чукӧртчӧм нин. Татьяна Супряткина висьталас водзӧ. Стрӧитчӧм, коммунальнӧй овмӧс, энергетика, виччысьтӧм лоӧмторъяс, бырӧдӧм тарифъяс. Став тайӧ туйвизьыс стрӧитчӧм да ЖКХ министерстволӧн кывкутӧм улын. Уджыс вывті уна да зэв кывкутана. Та вӧсна ведомство водзын мог — ӧтувтны вынъяс да уджавны стӧча бӧрйӧм проектъяскӧд, ӧти бӧрся мӧдӧс, мед пӧртны олӧмӧ. Татшӧм жӧ мог сувтӧдӧма выль овмӧс водзын. Сёрниыс мунӧ Коми водоканал йылысь. Сійӧ вермас ӧтувтны Сыктывкар да Воркутаса водоканалъяс, а водзын тайӧ ӧтувъя котырӧ вермасны веськавны Печора да Инта. Матысса вит во ваӧн могмӧдан юкӧн выльмӧдӧм вылӧ республика видзас матӧ 5 миллиард шайт. Водоканалъяс ӧтувтӧм сетас позянлун кыскыны унджык и федеральнӧй сьӧм. Причина создания республиканского водоканала — это общероссийская тенденция. Большинство регионов идут этим путём. Это существенная деградация кадров в малых населённых пунктах и даже в небольших городах. Город с населением до 100 тысяч жителей на сегодняшний день не может себе позволить содержать высококвалифицированный инженерно-технический состав. Укрупнение водоканалов — это естественный выход из этой ситуации. Мы предложили создать Коми водоканал на базе Сыктывкарского водоканала. С советом города вот целый год мы ведём эту дискуссию чуть более, чуть менее активно. На сегодняшний день остановились на том, что город готов передать водоканал. Комиын тыр ӧдӧн кыпӧдӧны социальнӧй объектъяс. Стрӧитчысьыс оз тырмы, но уджыс оз сулав. Надеюсь, что в ближайшие 5 лет каждый человек сможет увидеть реальные изменения в материальном плане, реальные изменения и города, и качества водоснабжения, и качества дорог. Но я, кстати, хотел бы отметить, что я недавно на эту тему размышлял, начиная, наверное, с 2000, а я в отрасли работаю с 2004 года, я занимаюсь только коммунальным хозяйством, строительством и эпизодически дорогами. Дорогами то чаще, то глубже, то менее глубоко. Но коммунальным хозяйством и строительством я занимаюсь с четвёртого года, не меняя направление деятельности. Так вот, где-то года с 2006-2007 я могу однозначно сказать, что у нас каждый год качество жизни улучшается. Мы просто очень быстро к этому привыкаем. Но у нас каждый год все направления жизнедеятельности становятся чуть лучше. Может быть, какое-то муниципальное образование опережает в своём развитии, какое-то отстаёт. Туйяс — медмайшӧдлана туйвизь. Талун Комиын веркыслӧн коймӧд пайыс оз лӧсяв нормативлы. Матысса квайт воӧ сувтӧдӧма мог кык пӧв унджык лӧсьӧдны туйяс. Та могысь урчитӧма некымын миллиард шайт. Таво дорожнӧй фонд артавсьӧ 7 миллиард мында. Локтан воӧ лоас 11 нин, и водзӧ сьӧм сӧмын содны кутас. Комилы содтӧд 19 миллиард юкас и федерация. Лыдпасыс вынсьӧдӧма нин. Самый проблемный участок, который мы выявили в прошлом году, это участок Чикшино-Кожва, который, собственно, замыкает трассу Сыктывкар-Печора. Вот эти 40 километров дороги, которые находятся в переходном типе покрытия, они очень нагружены транспортным потоком. Там, наверное, самая высокая пропускная способность на дорогах с переходным типом покрытия. Принято решение делать его в асфальте. Мы рассчитываем, что стоимость строительно-монтажных работ будет порядка 3 миллиардов рублей, может быть, плюс-минус. И с 25-го года мы эти работы выполнять начнём. Не уверен, что мы за 25-й год сможем положить 40 километров дорог. Средства у нас есть, просто не уверен, что мы успеем 40 километров положить при наших погодных условиях. Но к 26-му году точно мы сделаем этот участок в асфальте. Таво заводитасны дзоньтавны Сыктывкар — Кудымкар трасса. Во сайын на тайӧ туйсӧ кӧсйысьлісны вуджӧдны федерациялы. Но дыр мӧвпалӧм бӧрын Москваын вӧчисны кывкӧртӧд: регионса туйяс оз босьтны ас борд улӧ. Мы в течение 3 лет пытались передать эту дорогу в федеральную собственность. Был протокол, подписанный главой республики и руководителем Росавтодора Новиковым Романом Витальевичем, о передаче этой дороги. Она должна была быть передана в 23-м году. Но в связи с изменением экономической и политической ситуации в мире вице-премьером Маратом Шахризяновичем Хуснуллиным было принято, дано поручение сначала приостановить передачу дорог из региональной собственности в федеральный, а вчера на совещании он сказал о том, что не просто приостановить, а прекратить. То есть в ближайшее время дороги из региональной собственности в федеральную передаваться не будут. Поэтому, поняв ситуацию с тем, что федералы нам не помогут с содержанием этой дороги и приведением ее в нормативное состояние, мы включили ее в пятилетний план дорожной деятельности. В этом году мы выделяем чуть более 500 миллионов рублей на ремонт этой дороги. Мы сделаем в общей сложности 22 километра на дороге Сыктывкар — Кудымкар. До конца следующего года мы выделим еще в совокупности около 900 миллионов рублей. Вуджан висьӧмъяс, больнича стрӧитӧм журналистъяс эз жӧ кольны бокын. Дыр виччысяна объект матысмӧ нин помлань. Квайт судтаа стрӧйба дась, тӧв кежлӧ лӧсьӧдасны и шонтан система. Весь строительный объем мы планируем завершить, наверное, к сентябрю-октябрю 25-го года. И открытым остается вопрос приобретения оборудования медицинского, потому что у нас деньги на стройку есть в полном объеме, а деньги на оборудование, у нас же объект строится в том числе за счет федеральных средств, так вот, в федеральном бюджете деньги на оборудование предусмотрены в 27-28 годах. Республика ӧні сёрнитчӧ Россияса Минздрав да Минстройкӧд, медым сьӧмсӧ юкисны оборудование ньӧбӧм вылӧ локтан воын. Артмас кӧ, инфекционнӧй больнича восьтасны локтан вося арын нин. Татьяна Сопряткина, Олег Юшков, «Юрган» телеканал.